mindset. Right? The now mindset to catapult. Enn kikenn kapav tradir sa pou mwa? Gratwitman. Ale, eseye, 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 eseye fer zot bann degre travay, zot masters, zot MBBS. Pardon? Ah, vwala. Leta, mersi, nou dir sa ansam, leta despri aktiel, vedir mintnan, aster la, pou nou kapav katapilte. Amen. Nou pa kapav viv avek enn mantalite 15 an de sela pou nou katapilte. Right? Li pran enn ti pasians e zot pou extrememan beni, zot sa pou sanz zot lavi, bann zenn ki pe pans pou marye, zot pou reflesi de trwa kout avan al marye, ki mo pa pe dir pa marye la, hein, zot pou kone bien dan ki zot pe anbark zot, bizin marye, e a tou le nivo, ke se swa personel, fami, biznes, travay, se enn parol ki pou ed zot pou le res de zot lavi. Amen. Matthieu, le chapitre 9, le verset 17. Matthieu 9, 17. Nou lir ansam avek mwa. Ale, mo redir, se enn recap. On ne met pas non plus du vin nouveau dans des vieilles outres. Autrement, les outres se rompent, le vin se répand, les outres sont perdues, mais on met le vin nouveau dans des outres neuves, et le vin et les outres se conservent. Lepok Zezi, bannla pa ti pe gard divin dan bann boutey. Ti pe gard divin dan bann, seki nou apel an franse, outres, ki fer avek bann lapo bann zanimo, prinsipalman sete avek bann lapo bann bouk, kabri. Alor, vwala kot, dan ki ti pe gard divin. Ki li pe rod dir par la? Alor, kan, se deza se enn soulie kwir, pa kas latet. Wi, kan ou al magazin, ou pran enn soulie kwir, e parfwa, li enn tigit sere, e sa, kikenn ki pe vann sa soulie la, parski biensir, li bizin fer so sales ogmante, li pou fors ou, li dir, pran li ou. Mem si ou pwintir enn 40 ou enn nimero 9, e soulie la nimero 7, li dir, li pou fors ou, li dir, pran li, li pou elarzi, li pou vinn nimero 15 tou. Inn ariv zot sa, zot inn arive sa, gard bann sales girl, salesman, koumsa. Vremem, kwir, li stretch, bon, pa sa kantite la. Alor, se parey koumsa mem. Kan ti pe met divin, divin, se enn de bann eleman ki li expand. Right, kan li fermante. E finalman, ki arive, kan li fermante, biensir, sa kwir la osi finn travay, sa zout la. Li dir, mintnan, nou pa kapav pran divin nouvo, met dan bann vie zout, parski linn fini stretch, linn fini elarzi o maximum de so limit. Li pa kapav plis ki sa la. Mintnan, kan ou met enn divin nouvo dedan, letan divin la pe fermante, li pou burst, bann koutir, kot inn koud, li eklat sa zout la. Kan Lesegner parl, biensir, dan Labib, zot kone, ena boukou de sinbol, kan koz delwil, se le Saint-Esprit. Le vin osi reprezant, se enn sinbol di Saint-Esprit dan le Nouveau Testament, seki Bondie dir nou fer. E an dot mo, li pe dir, nou pa kapav resevwar enn lot lonksion nouvo dan bann vie zout, se nou, bann instriman, bann vaz, nou bizin renouvle noumem pou akeyir toultan enn nouvo lonksion. Nou pa kapav mars avek enn old mindset, ou enn instriman avan la, e atann Bondie azir zordi dan nou lavi. Nou bizin enn nouvo mindset, et sa instriman ki now, ki Bondie kapav travay la. Kikenn dir amen. Alor, e vwala, mo konn kelke foto, nimero 1. E biensir, nou pe koz lor old mindset avek new mindset. Nou bizin, e li tre inportan, nou, enn kikenn dir, to realize nou dan 2023 la. Koze, koze avek mwa, amen. Ki lane nou ete? Dan 6 mwa, nou rant dan 2024. Letan pe al koumsa. Amen. Me glwar a Die, nou pe bouze, nou pe al de lavan, de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Alor, nou ena seki apel enn old mindset, enn panse avan, e mintnan enn nouvo mindset. Mo redir, nou bizin enn nouvo mindset, enn nouvo panse pou nou kapav kondisionn noumem afin ki nou kapav resevwar seki Bondie ena azordi. Dayer, sa finn arive, mwa, mo redir, se enn mesaz zedi, ankouraz zot, al ekout sa dan Light TV, lor YouTube, lor Facebook, zedi, nou rant inpe an detay lor la. E sa kontex kan Matie le sapit 9, la, se te bann disip de Zan inn al ver Zezi, zot inn demann li, parski sa lepok la, zot tou ti pe atann an Izrael pou ena enn sover pou vini. Zot kone ena enn sover pou vini. Alor, me dan zot panse, ki parfwa nou met Bondie dan enn bwat, nou panse Bondie bizin travay koumsa. Amen. Zot avek mwa la? Lot zour, mwa avek Teyla, nou met enn ti fim zanfan, pou sela, pou nou laz. E sa papa la pe lite, lite, lite dan so lavi. E finalman, sa ti garson la pe dir so papa. Li dir, "Papa, mo le rakont twa enn zistwar." Li dir, "Enn zour, enn dimoun ti pe nwaye. Letan ti pe nwaye, e enn bato finn pase. Pe dir li, 'Eski nou kapav ed twa?' Li dir, 'Non, non, mo pe nwaye la.' Enn deziem bato pe pase, inn trouv li pe nwaye, pe rod ed li pou sorti ladan. Li dir, 'Non, mo pe nwaye la.' Finalman, li'nn mor nwaye. Li rant dan lesiel, li dir, 'Segner, kifer to pa'nn sov mwa?' Bondie dir li, 'Inbesil, mo'nn avoy de bato pou tir twa.'" Parski kifer? Li, petet, li ti pe atann Bondie avoy enn anz pou tir li, e kan Bondie ti deza avoy de bato. Nou tou, nou gagn sa bann problem la parfwa. Nou fini kondisionn nou, Bondie bizin travay koumsa. Bondie pa travay koumsa, Bondie travay koumsa. Se kler la? Amen. Koumsa toultan nou bizin enn lespri ouver pou resevwar seki Die oule dir nou fer. Alor, vwala enn tipe le kontex. Zot inn panse sa lepok la ki kan sa sover dimond la pou vini, pou vinn kouma enn zeneral, parski zot ti sou Lanpir Romin, ki ti pou enn solda de ger, li ti pou vini pou enn revolision, lager kont bann Romin, e biensir take over. Kan Zezi inn vinn dan sa leta la, zot tou inn dout li. Samem Zan Batis dir, "Eski tomem sa, ou eski," nou ena plas devan la, frer Vivian? Alor, "Eski tomem sa, ou eski nou bizin reatann enn lot dimoun?" Lerla mem ki Zezi Kris avoy sa parol la, nou pa kapav met divin nouvo. Dir enn kikenn, dir, "Nou pa kapav met divin nouvo dan bann vie zout." Tre inportan la. Parski zot pa ti kapav resevwar. Mo'nn get la an detay, nou get osi bann Farizien. Mo'nn get enn verse ladan. Malerezman, Labib dir, malgre li'nn fer tou sa mirak la, zot pa'nn krwar dan li. E kifer? Ansien Testaman, zame ti prezant Die kom nou Papa, ti paret kom sa ziz la. Nouvo Testaman, Zezi Kris vini dir, bon, dir, "Notre Père, nou Papa ki dan lesiel." Finalman, zot pa'nn konpran sa, zot inn persekit li, pa zis enn gran verse sa. Labib dir nou, zot inn rod pou touy li, bann om relizie nou pe dir la. Zis kifer, zot ti ena enn ansien panse, enn ansien mantalite, ki zot pa'nn kapav krwar kan Bondie pe fer enn kiksoz nouvo. E zot dir, "Me kouma kapav kriye Bondie Papa?" Tou seki de rezonnman, be kot so madam? So madam kouma apele? Abe Bondie ti ena zanfan, be kot ena lune de miel? Non, mo pe dir, oh, bann dimoun, tou seki de rezonnman rantre, ti al Maldiv, ti vinn Moris, Sugar Beach, kot ti ale a? Amen. Donk nou koze kouma nou konpran pa, pou krwar parfwa. Me nou pa kapav rezonn Bondie avek nou latet. Avek Bondie, nou mars par lafwa. Alor, parey koumsa mem, vedir bann Farizien, akoz zot ti ena enn old mindset, kan Zezi finn paret dan le Nouvo Testaman, la Nouvel Alians, zot pa'nn kapav konpran, e akoz zot pa'nn kapav konpran, zot pa'nn kapav resevwar, e okontrer, lediab inn servi zot mem pou fer touy Zezi. Nou trouv sa kalite la, poz nou lame lor nou latet, nou dir enn new mindset. Mo montre zot sa, kouma sa si inportan konsernan sa feray la. Tu as la cote, ok. E regard sa enn ti kout. Enn cote. Se pa enn opsion sa, se enn extrememan inportan. Li an angle, apre mo tradir li. He said, "No one can destroy iron, but its own rust can. Likewise, no one can destroy a person, but his own mindset can." Tradir li. Kisa volonter pou kikenn tradir? Vit, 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 enn par isi, toutaler nou ti gagn personn. Vit. Ale, servi sa bann HSC franse, Form 5 franse. Ale, vit, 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 zot fer tradiksion. Wi, met tou debout enn kou, ser Belinda. Alezi, for, mersi. Mersi. Nanye pa kapav detrir nou, nou prop panse ki kapav detrir nou. Ou dir nou, mem diab pa kapav detrir nou. Wi, mem diab pa kapav detrir nou. Parski, amen, si li ti kapav detrir nou, abe tou dimoun mor la. Pena personn kretien la. Se nou panse ki donn li akse pou detrir nou. Mo kapav redir sa? Lediab pa kapav detrir personn. Se nou panse ki ouver laport, krwar so bann mansonz, so bann dout, lerla ki lediab detrir lavi enn dimoun. Setadir, lakonklizion, ankor enn fwa, se vre, nanye pa kapav detrir ou, me nou prop panse kapav detrir nou. Se pou set rezon li tre inportan nou vey lor nou mindset, nou thinking, nou panse, ki nou pe panse, ki nou reflesi. E se enn konba ki toultan pou reste sa. Amen. Alor nou bizin deal avek sa, al delavan. Tou sa, nou koz enn tipe, mo pou rant dan now la, la. Li inportan, kikenn dir an 2023 la, ou realize an 2023? Ena dimoun dir, ayo, be lontan ti pe fer sa koumsa. Pena problem, mwa, fer li koumsa. Si ou enn garson, ou pe pans pou al marye, e ou pe pans ki vreman sa madam 2023 la, li pou parey kouma ou granmer de 1950, be bonn sans. Mo granmer, kan mo redir, get bien la, zot pe al marye la, hein? Al avek enn new mindset. Seki pe ankor marye, al avek enn new mindset. Dan mo lepok, amen, ouswa mo mama so mama, e dayer ti ariv koumsa, enn misie, kan li rant lakaz, zame so madam ti pe apel li par so nom. Sa lepok la, ti pe kriye li atan. Tou bann vie, anfin, sorry, bann vie. Bann dimoun aze inpe dan mo laz, zot kapav lev lame, kouma deza tann sa mo la. Ser Redi, kouma ti pe kriye? Atan. Ou pa kriye ou misie par nom. Vouvoyer. Sa zafer twa la. Dayer, mwa, premie zour, mo prop paster Sweet, premie zour nou sorti. Ayo, premie zour, biensir, al travay. Li pe dir mwa ou, mo dir, nou aret dir mwa ou, se mo maler. Pe pa fer nanye aster. Amen, ou, mo dir, non, pe dir mwa twa, oh Zezi. Malerezman, mo pa kapav backpedal la. Ale, right. Lontan, get bien la, ou dir atan, ou pa kriye par nom, ou vouvoyer, ou dir, ou pa gagn drwa dir twa. Apre, dir mwa enn de trwa zafer ki ti pe fer ankor bann, kikenn konn sa bann zistwar la. Kan misie la vini tanto, pa dir li nanye, pez so zepol, pez so lipie, amenn so dite so dan lame, atan, manze so vinn dan lame, pa dir li, "Eben, to pou tir pla la la? Be, pou rekwi zordi la? Pa pou kapav pas enn komann zordi?" Zot avek mwa la? So semiz bien repase, san okenn kris. Pli, mersi, mersi, zot bizin vinn legliz, zot la, koumsa zot ed mwa. Alor, pli, zot avek mwa la, nou kontigne, ki ti ena ankor? Ale, koze, koze, zot tou konn sa. Ti pe bros so soulie, so soulie bizin glase. Ou kone, ena boukou bann frer dir, "Ayo, pa ti kapav aret letan lontan." Nou 2023 la. Ou trouve aster, si ou enn garson pe al marye la, 2023, ou al dir sa tifi la, sa 35 la, sa Rebecca la, "Mo granmer ti fer sa, mo le to fer parey." Biensir, fer koumadir ou pa konn mwa, sorry, mo pena letan fer sa counselling la. Eski zot konpran mwa la? Mersi. Tou la, nou pa kapav viv mintnan avek enn vie panse, mantalite. Lesoz finn sanze, evolie, ena bann zafer nou bizin aziste. Dan mo lepok, pa ti gagn drwa al sinema. Zot avek mwa? Me nou pa pou kapav dir la, an pasan, zot kone, ena lemond de Barbie mintnan. Bann la dir mwa feminis. Aster ou pe rod al fer bros soulie, tousala, oh Seigneur. Mo koz la pou poz latet. Zot avek mwa la? Alor, vey sa bien. Alor, li inportan ki nou konpran sela. Zot trouve, sa, old mindset, new mindset, se enn kiksoz ki aplik a tou le nivo de nou lavi. Sa aplik dan biznes. Mo deza dir zot, li bon dan bann zafer repete. Le CEO, ex-CEO de Nokia, pe fer so interview, e bann la dir li koumsa, avek regre, li pe dir, nou pa'nn fer nanye de mal. Me selman, malerezman, nou pa'nn fer nanye de bien. Savedir sa, tou dimoun sa lepok la ti ena enn telefonn Nokia. Zot rapel sa? Samem ki nou dir sa bar savon 3310 la, li tonbe, li kas partou, reazout li, reservi. Li inkasab. Right? Me selman kan lemond pe evolie ver lekran taktil, zot pa'nn evolie. Zot kontign gard zot old mindset ziska mintnan, biensir, Apple, Samsung finn depas zot. Vedir sa zafer new mindset, nou tou poz nou lame lor nou latet, dir, Seigneur, au nom de, delivre mwa de tou bann old mindset la. Ed mwa pou ena bann new mindset. Mo lepok pa ti gagn drwa al sinema. Me zordi, ou pa pou kapav dir ou garson, ou zanfan, ekout mwa, dan mo lepok, personn pa ti gagn drwa al Artisan, al Café Luxe, al fer sa. Si ou le fer sa, pena problem, ou kapav al zenn inpe plis an plis. Li pa parey. Premie zafer, bann la, e zot, ou remarke kelke zenn, zot lalang fite. Dir, me pa, dan ou lepok, pa ti ena sinema pa. Koz avek mwa. Dan ou lepok, pa ti ena mem mo pa. Ou ma. Zot dir, ena dir pli boukou pa, ena dir pli boukou ma. Nou rant dan sa deziem pwin la. The now mindset is what catapult you. Kouma mo apel li the now? Vedir, 2023, ena enn mindset 2023. Lane prosenn, ena enn lot mindset. Sak letan, li pa parey. Sa lepok la, 20 an, si Ser Edith ti ena enn lakoup koumsa, bann la ti pou lapid li anplin lafwar Quatre Bornes. Zot kone ti ena enn lepok dan Moris, madam pa gagn drwa koup seve. Eski zot konn sa lepok la? Lev lame, lev lame, sa bann zenn la kapav kone mo koz vre, ale. Zot kone sa, zot kone sa? Pa ti gagn drwa, ti enn gran madam koup seve, soubiz pa ti gagn drwa koupe. Eski zot konn sa lepok la, ti ena enn moman done, enn madam pa ti gagn drwa met enn pantalon jean? Lev lame tou bann ki gagn. Ah, la nou bann ser de Vallée des Prêtres, zot kone. Zot pa tro kone bann zenn, dir mwa zot mama kan reyon fini. Mo'nn deza bat mo ser a demi mor akoz li met enn jean. Sa lepok la. Paster la, biensir. Okontrer, parfwa, li dir mwa, "Me to ti fer sa pou mwa, ki to fer to bann zanfan avek to madam aster?" Parfwa. Si nou zwenn, nou zwenn tre, tre rar, me si zame, li dir mwa, "Me to ti anpes mwa, me dir, ki fer to pa anpes to madam met jean aster?" Mo pa ti ankor marye, mo pa ti kone mem si mo pou marye. Ki lavi sanze, lavi evolie. Biensir, pa vedir bizin pa aksepte tou zafer, ena bann zafer bon, ena zafer pa bon, me nou koz the now mindset. Li tre inportan nou konpran nou Bondie. Tann sa parol an angle, mo tradir li. God is not I was. God is I am, the great I am. Kouma apel Bondie? Enn de so premie fwa, Moiz, li pe koz Moiz, Moiz pe koz, "Segner, to pe koz ar mwa, me kisannla mo al dir lepep Izrael inn avoy mwa?" Exode, le chapitre 3, le verset 4. Eski zot beni se matin? Nou tou dir nouvo mindset, nouvo mindset, nouvo mindset. Right? Bon, bann frer, pa gagn sagrin, pa gagn traka, ok? Li bon sa, 2023 la, se bon. Alors, Exode 3, 14. Dieu dit à Moïse, "Je suis celui qui suis." Il ajouta, "C'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël, celui qui s'appelle Je suis, pas J'ai été, mais Je suis, m'a envoyé vers vous." En anglais. Regard sa mo I am. Present tense. And God said to Moses, "I am who I am." Li pa dir, "I am who I was." Port atansion a sa. "And what I am, I will be, and I will be." He said, "You shall say to the Israelites, Kisannla avoy li? I am has sent me to you. Se le nom de Leternel, Yahweh, I am. Je suis. Alor, li tre inportan kan nou konpran sa natir de Die la, Bondie, li mintnan. Ki Bondie pe dir mintnan? Biensir, bann zafer Bondie inn dir nou avan, li ankor aplikab parski se enn journey. Me selman nou kone sak moman, sak lane, sak mwa, bann direktiv de Die an relasion avek ki Bondie pe dir nou aster la. Lontan, Bondie ti invit lepep konstrir letanp, zot ti pe bati avek bann diferan kiksoz, dan plas diferan. Me zordi, nou dan, kwa, ti ena enn ler, mwa, ti ena lekol, zot kone, nou apel sa the Stone Age. Sete sa bann moman la dan listwar, ti pe konstrir avek tou bann zafer, se ros, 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 ki zot inn trouve. Zordi, ros inn vinn enn lix. Zordi, konstrir avek beton, siman. Sak kiksoz, li pa parey. Sak dispansasion, li pa parey. Alor, li inportan, nou get sa enn ti kout Izrael. Sa osi nou finn dir zedi, Izrael fer enn gran erer, se apot Bernard dir dan bann reynion de semenn de sa, zot ti la, ekout sa bien, li dir, li ti pli fasil, enn gran parol sa, pou Bondie tir, ale, ed mwa, ki sa ti dan reynion la. Li ti pli fasil, Bondie tir Izrael dan Lezip, ki tir Lezip dan Izrael. Li pran koumsa Bondie inn tir zot, delivre zot de lame de lesklavaz, me kan zot rant dan dezer, zot ti ena touzour sa old mindset la, sa ansien mantalite la. Dayer, se sa ki zot kontinielman dir, Bondie pe amenn zot dan later ou koul lele, lemiel, pe amenn zot dan enn destinasion extraordiner. Dayer, bann espion ki inn ale finn vini, enn grap rezin, se imazinn ou, tou lemonn la. Enn grap rezin, de zom ti bizin sarye. Pa de zom kouma mwa la, hein. De oter, gro, sa bann Izraelit la, sa bann kosto, miskle, for, right? Enn grap rezin, de dimoun sarye lor zot zepol. Ki kantite lour sa ti ete pou enn dimoun, de dimoun bizin pou sarye enn grap rezin? Vwala kot Bondie ti pe amenn zot. Vwala sa later koul lele, lemiel. Dayer, azordi, Izrael, agrikiltir, se nimero 1 mondial. Amen. Me zot, toultan, zot ti pe fer referans, me dan Lezip, nou ti pe gagn zwayon. Dan Lezip, nou ti pe gagn lay. Mo pa kone kouma zot ti pe santi. Ou konn manz lay, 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 ou santi inpe kouma lay. E se bann zafer ki zot demande. Zot ti pe rapel. E zot rapel, get bien kouma lediab travay deryer zot. Diab, me dan Lezip, mo, avan, mo ti pe gagn sa. Lediab fer zot bliye, zot pa ti pe gagn manze gratwitman an Ezip. Enn esklav, li pa manz apre plezir. Enn esklav, li pa ena enn, "Ok, mo kapav gagn ou kart meni, silvouple? Mo kapav gagn lasoup dantre? Mo kapav gagn poule kroustiyan?" Ale koz ar mwa, ki zot abitie manze la, Dorine, ale vini. Ki zot abitie manze? Pa restoran, pa koz manti dan legliz. Enn kalamar kroustiyan, enn lezel poul, apre enn samousa, apre ki zot pran? Ki zot pran? Akienn apre? Me non, enn esklav pa ti gagn drwa fer sa. Li gagn manze zis pou gard li vivan, pou li kapav travay pou so met esklav. Se kler la? Me get bien avek sa old mindset la, mo ti gagn sa dan Lezip. E li bliye ti gagn bate gramatin, tanto, et fwete pou travay. Nou trouv sa enn old mindset pa kapav amenn nou dan nou destine. Se pou set rezon mo dir, enn old mindset pa kapav katapilte nou dan seki Bondie finn apel nou mintnan. Amen. Nou bizin enn mindset now. Mintnan. Ki Bondie pe dir? Ki Bondie pe dir dan mo lavi personel? Mo redir ou, se enn mesaz ki pou ed ou dan ou relasion avek ou madam, ou misie. Ou pa pou kapav fer ou misie azir kouma dir bann misie 1950. E biensir, misie pa kapav fer so madam dir, "Mo le to koumsa, kouma ti ete avan." Zot lamem la, li pa marse. Li pa marse pou ena konfli dan maryaz. Amen. Kikenn dir amen. E sa aplik pou zanfan. Bizin ena enn sertenn fleksibilite azordi, an 2023. Bon, biensir, tou, ena enn zafer, ena enn sertenn kiksoz, kar mwa, mo ti ena mem 18, 20 an, mo pa ti gagn drwa sorti san permision mo papa. E ankor parey, bien bon. Me kanmem, pa zis sa, pa ti gagn, avan 6 er, pa sorti dan lakaz. Ou bizin fini rantre avan 6 er. Rapel sa bann lepok la, ena enpe dimoun dan mo bann laz la. Ok. Alor, zordi, lesoz inn sanze. Zordi, mo trouv ena kikenn, lontan, 6 er, ou pa gagn drwa, ou ti pe fini dan lakaz. Zordi, 6 er, zot koumans sorti. Parski bann fim la koumanse apartir 6 er. E donk la, sa osi, zot trouv li enpe tro boner 6 er la, zot rant sa sesion 8 er la. E kan inn fini sinema la osi, inn ariv 9 er edmi, 10 er, mo pran McDonald enn ti kou, mo vini a 24/7. Mo trouv ena pe grat latet. Se vre sa, hein? Zot la mem, enn kikenn dir, pe pres bon mesaz zordi. Enn kikenn dir amen. Enn new mindset. Kikenn dir new mindset. 2 Corinthiens, le chapitre, now is accepted time, numéro 3, now is accepted time. Kone ki Bondie pe dir mintnan, 2 Corinthiens 6, 1 à 2. Allons-y, nou regard sa ansam. Ale, vit, vit. 2 Corinthiens, chapitre 6, verset 1, 2. Ok. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. Semenn dernie, mo koumans finn koz la grâce surnaturelle de Dieu. Alor, pa resevwar sa lagras la an vin. Rekonet Bondie inn donn nou lagras, nou pa abiz de lagras Bondie. Verset 2. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé, au jour du salut, je t'ai secouru. Voici maintenant le temps favorable, voici maintenant. Nou tou dir maintenant. An kreol ki nou dir? Aster la. Fer koumsa, dir maintenant. Dir aster la. Nou dir aster la. Aster la, an angle. Li dir, now is accepted time. Maintenant, ki Bondie pe dir la? Aprann ekout so lavwa. E flow avek seki Lesegner dir nou fer dan nou lavi personel, fami, biznes, travay, tou le nivo. An angle. Ok. For he says, in an acceptable time, I have heard you. In the day of salvation, I have helped you. Behold, now. Aster la, nou tou dir aster la. Poz nou lame lor nou leker. Kot li ete? Rod li. Dir, Seigneur, au nom de Jésus, délivre-moi de sa old mindset la. Seigneur, mo priye, aide-moi, Seigneur, maintenant même, pou ena enn new mindset dan mo lavi personel, fami, biznes, travay, au nom de Jésus. Guide-moi, dirige-moi. Et afin, Seigneur, to lonksion kapav desann lor mwa. Dir sa, dir, au nom de Jésus. To parol dir, nou pa kapav met nouvo divin dan bann vie zoutre. Seigneur, me voici, mo sanz mwa mem, mo soumet mwa mem a sa mindset now la, aster la, maintenant. Devers to lonksion dan mwa. Devers to dife lor mwa, Seigneur. Bann koraz, zot ti kapav fer bann garson la, devers to lonksion lor mwa. Amen. Enn kikenn kapav dir amen now. Mo ena enn parol osi bann zenn, Eklezias 12:2, sa mo sir zot pou pli kontan mwa. Ecclésiaste, le chapitre 12, verset 2. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant le jour de ta... Alor, nou ka, atann, nou, enn de zenn pa pe tro gete. Nou refer. Enn, de, trwa. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse. Zenes, pran kont avan rann kont. Avant que les jours mauvais arrivent et que les années s'approchent où tu diras, je n'y prends point de plaisir. Sa li dir, rapel to Kreater. Rapel Bondie Dan enn moman de zenes, bien sir, la, lediab travay, ena boukou de tantasion, ena boukou de kiksoz ki arive, me rapel Bondie, rapel so prinsip, e se le prinsip, laparol de Die ki pou donn nou enn lavi beni, ere, erez, o nom de Zezi Kris. Amen. Ki Bondie pe dir mintnan? What is God saying now? Nimero 4. What is God saying now? 2 minit. Nou priye. What is God saying now? Ebre sapit 4, le verse 7. Ebre 4, 7. Li dir, Dieu fixe de nouveau un jour aujourd'hui. Nou lir, right? En disant dans David, si longtemps après, comme il est dit plus haut, aujourd'hui, pa demin, pa yer, yer se yer, gloire à Dieu pou yer, mais aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Sa, se enn lot problem arive, boukou fwa, me avan mo ti fer sa, lane pase mo'nn fer sa. Bondie ti dir mwa fer sa, avan li, non, Bondie oule dir nou now, an angle. So again, he designates a certain day, saying in David, "Today, after such a long time, as it has been said, today, if you will hear his voice, do not harden your heart." Today, if you hear his voice. Azordi, kan tann so lavwa, pa andirsi nou leker. Ki li dir nou sela? Kan Bondie koz ar nou la azordi, reponn a so lapel. Dir, "Wi, Segner." Bien sir, sa aplik pou nou lavi personel, fwaye, koup, fami, biznes, travay, proze, tou seki nou ena. Bondie pou koz avek nou, li ankor koze an 2023. Me si nou tann so lavwa kan li pe koz avek nou, pa andirsi nou leker, parski Bondie kontan nou. Mo redir, mwa osi mo ti zenn, yer mem mo fer sa fiansay la, e maryaz sivil, mo pe dir bann personn, mwa osi, granmersi, mo'nn resi fianse. Amen, mo ti deza ena 15 an. Wi, bann zenn, parfwa kan nou get bann dimoun ki finn ariv serten laz, nou panse bann la pa ti ena, mo ti ena 15 an. Fer mwa konfians, mo ti ena 14 an, mo ti ena 17 an. Okontrer, mo ti pe atann pou gagn 18 an, pou gagn mo kart didantite kouma boukou dantre zot. Amen. E okontrer, mo ti kontan gagn 20 an, mo ti kontan gagn 25 an. Kouma li depas 25, 27, 28 par la, la mo ti anvi retourn 25. Sa bann feelings la, tou sa bann, mo kone, nou'nn pas ladan. Amen. Alor, li inportan, get sa bien, mo pou gard sa parol dan zot leker, zordi, si nou tann so lavwa. E konsernan so lev, tou le nivo de nou lavi. Enn gran sekre sa. Get bien la. Bondie bizin nou leker pou li katapilte nou. Bondie bizin, zot trouve la, Bondie fer so pep, pena problem ek Bondie. Problem se nou. Regard la, li'nn delivre so pep de Izrael, li'nn fidel. Li'nn dir, "Mo pou tir twa dan lame Ezip," li'nn tir li. Me selman dan dezer, zot leker ti andirsi. Zot mirmire, zot complain, zot rebel, zot panse pa li ti le sanze. Right, kontign avek sa mantalite Lezip, Lezip, Lezip la. Malerezman, zot mor dan dezer. Zot pa'nn rant dan later promiz. Amen. Zot pa'nn rant dan later promiz. Enn ansien mindset pa kapav amenn nou la dan nou destine kot nou pou ete. Amen. Li tre inportan, zordi, poz nou lame lor nou leker, ankor dir, "Segner, mersi, Papa. Ed mwa pou tann to lavwa zordi." Bien sir, kan ou ariv demin, ou dir, "Papa, ed mwa tann to lavwa zordi." Toulezour, se zordi. Toulezour, se zordi. Merkredi, ki ou dir? Zordi. Lot semenn, ki ou dir? Zordi. Lot mwa, ki ou dir? Lot lane, ki ou dir? Zordi. Ena enn parol ki dir an angle, "Yesterday's fire is today's ashes." Gloire à Dieu pou seki'nn pase. Me sa inn vinn lasann azordi. Zordi nou bizin lot lonksion. Zordi nou bizin nouvo dife. Zordi nou bizin so lagras. Zordi nou bizin so lamour. Se pou set rezon Bondie dir nou sa, so lamour, li renouvel sak matin. Amen. Kone, lontan, tann sa bien, nou met sa dan kontex la, nou konpran ankor. Lontan, dimoun pa ti ena loto. Amen, lakoral, get ready. Lontan pa ti ena loto. Sa dan lepase, zame pa ti ena enn loto. Ok? Nou vwayaz bis. Apre enn moman, bon, biensir, ena still, ena personn pankor gagn loto, me gloire à Dieu, sa viendra. Li koumsa, enn ti pasians, priye, krwar, Bondie pou azir. Me nou pran bann dimoun ki deza travers sertenn letap. Me pa ti ena loto lontan. Bis, bisiklet, apre. Kisannla deza roul motosiklet? Ouswa pe ankor roul motosiklet? Motosiklet? Mo'nn roul motosiklet, plizier motosiklet. Amen. Alor, fini roul motosiklet. Apre, finn ariv, get mwa, ekout sa bien, catch this, e sa pou ed zot enormeman a tou le nivo de zot lavi. Se pou set rezon Bondie inn donn nou enn gran parol. Zordi, si to tann mo lavwa, pa andirsi to leker. Pa rezonn yer, me dir, "Wi, Segner." Ki bizin dir, "Papa, me voici. Je suis là. I am willing and obedient." Se seki Bondie demann nou. Dayer, dir nou, si to dosil e obeisan, to manz le meilleur du pays. Latitid bizin dir, "I am willing and obedient." Amen. Alor, pa ti ena loto. Apre, ena enn moman done, inn gagn, nou bizin loto. Zot la mem la? Dimoun inn koumans travay lwin, lavi inn sanze. Bizin loto. Ke lontan, konbien bann dimoun ti lontan, ena dimoun ti pe mars de kilomet al travay. E pa ti pe transpir kouma aster la. Zordi, si ou fer sa, be kouma ou rant dan travay, patron dir ou retourn lakaz, silvouple, pran dous, ou retourne. Kan ou retourne, dir ou retourn lakaz ankor. Lesoz inn sanze, klima inn sanze. Amen. Pe fer pli fre ki avan, fer pli so ki avan. Get seki pe pas inpe Lagres, Lerop, inpe partou. Amen. Bann kiksoz nepli parey. Nou koumans gagn enn loto par fami. Finalman, dir, "Gloire à Dieu." Alor, tou madam, mama, papa, zanfan, tou rantre, kouma dir, bwat sardinn, ale. Ale, nou al lamer. Nou al promne. Finalman, inn ariv enn moman done, kot bizin de loto par fami. Finalman, inn ariv enn moman done kot sak dimoun bizin enn loto dan zot lakaz. Tou seki kone ki mo pe dir, lev lame enn ti kou. Fer koumsa. Se vre sa? Parski mama, papa ena so travay, mama ena so travay, sak zanfan zot ena zot prop, kouma zot depas 20 an, 25 an, sakenn ena zot prop travay, sakenn ena zot prop kamarad, sakenn ena zot prop sorti, enn anvi al Tribeca, enn anvi al Bagatelle, enn anvi al sa, enn anvi al, alor, lager leve. Finalman, enn loto par fami nepli sifi, bizin enn loto par sak dimoun dan fami. Be sa Bondie la, samem ki aprann mars avek Bondie. Enn gran lakle sa la, hein? Enn gran revelasion sa. Mars avek Bondie mintnan. Me gloire à Dieu, Bondie ti fini kone Light Ministries. 5 ans de cela, petet plis mem la, hein, parski dan enn terin, etan Bondie inn apel nou pou koumans enn terin, apre inn koumans apel nou fer proze, wi, inn rod terin la, inn rod, mo pa rapel ladat exak, me inn pran boukou letan la. Inn rod terin, koumans lev fon, zis minisipalite mem inn pran nou petet 1 an demars, avek enn arsitek, 1 an demars, avoy minisipalite, letan inn ale. Sa lepok la, kan nou koumans, kan Bondie dir nou konstrir la maison de Dieu, sete enn loto par fami, mo ankor rapel. Zordi la, ena bann fami deza ena trwa loto dan zot fami la. Deza trwa, sa si pase la. Ena lager la. Be la, to'nn retourne, to bizin retourn mwa mo loto. Non, mwa ki ti pe roul sa avan mo ale, se mo loto. Dir papa, se enn lot loto pou twa. Twa, to bizin to loto. Mwa, mo bizin loto. Eski zot, li vre seki mo pe dir la? Tou seki dir mo pe koz vre, li fer koumsa, fer koumsa, vre, vre, vre. Li koumsa. Vedir, avan nou ariv 2023, Bondie kone ki lavi pa pou parey. Li pou sanze. Bondie kone kan nou koumans, mo pa rapel la, 15 ans de cela, ti ena zis enn loto dan parking lakour la. Ti enn zoli lakour, lakour ase gran, mo krwar nou ena 25 loto rantre la avek sinsere, biensir. Me ti ariv enn moman, mo krwar 3, 4 an, 5 an petet la. 5 an de sela, nou bizin al lwe enn terin la, kot zot kone enn parking adrwat. Al lwe enn terin parski Bondie pe beni so pep, e par gloire à Dieu, parski lesoz pe sanze, loto pe ogmante, nou bizin lwe tou le mwa, nou peye enn parking, enn later la, prive, pou met parking. E zot kone seki interesan la an 2023, malgre sa parking la, malgre lot parking, malgre sela pe mank plas. Vedir li ti fini kone li, avan mem nou koumanse, li dir nou, get sa, pou ariv sa. Fer sa, aranz sa batiman la koz samem. Eski li pa extraordiner? Mazinn nou, nou tap enn gran lame pou zot mem. Mazinn nou, si nou pa ti obeir la, an 2023, ki nou fer la? Nou fini pran terin pe lwe la. Ekout kas sa pou lwe, vre pa vre? Ki nou ti bizin fer? Rod enn lot terin. Fode ena li nimero 1. Pou gagn terin vid dan Quatre Bornes otour la. Pa fasil. Amen. Enn kikenn dir amen. Zot enn kikenn dir, gran mersi, Bishop, ou'nn ekout lavwa Bondie. E dir osi, zot enn kikenn dir, gran mersi, ou'nn ekout lavwa Bondie osi. Nou tou. Nou, bien sir, antan ki enn lider, nou vini, nou dir seki Bondie pe dir, me nou priye, nou zene, nou seme, tap enn gran lame pou zot. Mo krwar azordi la, 2023, nou ti pou extra plore la. Nou ti pou plore la, Bondie dir, pa mwa ki antour twa, to antour, to pa'nn ekoute. Zordi, si nou tann so lavwa, bien sir, a tou le nivo, aplik sa la, personel, travay, fami, koup, biznes, a tou le nivo. Zordi e toulezour, aprann dir, Papa, gid mwa, diriz mwa, Papa. Avek sa new mindset, lakoral, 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 galoupe, galoupe, galoupe. Segner, nou dir twa mersi, Segner. Mersi, priye, ferm nou lizie, nou priye. Ferm nou lizie, nou priye, ferm nou lizie, nou priye, ferm nou lizie, nou priye. Ferm nou lizie, nou priye. Dans le nom merveilleux de Jésus-Christ. Kontign priye. Priye pou zot mem. Bondie, avek enn ansien mindset, Bondie pa kapav katapilte nou. Se nou ki zordi bizin pran desizion pou dir, pou viv mintnan, Papa. Mo rann twa gras lepase, me now, ki to pe dir zordi? Mo pa pou rod dir se mo leker. Zordi, Segner, si to tann mo lavwa, pa andirsi to leker.